عالسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كلكم بألف خير. اليوم باش نعمل مع بعضنا تارت سالي بنينة وسهلة وفي ساعة تحضر. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons faire une recette de quiche facile et rapide. هما المكونات اللي عندي شوية دجاج، صدر متاع دجاج فتفتها، وتنجموا زاد تعوضوها بالتون. عندي شوية فرماج رابي، شوية معدنوس، عندي موتزاريلا زاده قصيتها طروف. اذا كان ما عندكمش ميساج تنجموا حتى تعوضوها بكعبتين توابع جبن توابع. عندي 3 كعبات بطاطا قصيتهم هكاكا مكعبات وحطيت معاهم شويه بصل، وعندي كعبتين حضم، وهذه البات فويتي العجين مورقه حاضره، عملتها بشويه بالفرشيطه نقبتها من فوق، وباش نحط عليها شويه موتارد. اذا كان ما عندكمش ميسالش مش لازم، هو الخردل. وعندي زاده شويه زيتون باش نقصو رونديليت. والكريمه اللي عندي اذا كان زاده ما عندكمش الكريمه سايله نجموا تحطوا كريم فريش ولا مش لازم. Et pour les ingrédients, j'aurai besoin d'un petit peu de blanc de poulet que j'ai émietté. Bon, je l'avais déjà, mais sinon vous pouvez aussi mettre du thon, un peu de fromage râpé, du persil et une boule de mozzarella que j'ai coupée finement. J'ai aussi besoin de 2 œufs, de la crème liquide, des olives que je vais couper en rondelles et une pâte feuilletée où je vais mettre un petit peu par-dessus de la moutarde. Après, si vous en avez pas, c'est pas obligé. Et on n'oublie pas de piquer la pâte avec une fourchette. وبعد ما حطيت شويه كريمه في الوسط، كريمه سائله، حطيت عليها شويه فلفل اكحل، نحط عليها شويه ملح، شويه كركم، شويه سكينجبير، شويه زعفران، عسره قارص، هذاك هيرب دو بروفونس، شويه كليل وزعتر، هذوك مخلطين كل شيء. لو كان ما عندكمش حطيلو ميسالش، اللي عندكم حطوه، اللي ما عندكمش ما تحطوش. وحفنه صغيره هكا جاتني في بالي، جلجلة. Et là, après avoir mis un tout petit peu de crème liquide, environ 2 cuillères à soupe bien remplies, j'ai mis du sel, du poivre, du safran, un petit peu de gingembre, un petit peu d'herbe de Provence, du curcuma, quelques gouttes de citron et une cuillère à soupe de graines de sésame. هي البات متاعي دهنتها بشويه موتارد، كان ما عندكمش نجموا حتى تعملوها بطابعه جبن تدهنوها بيه. Et là j'ai badigeonné ma pâte de moutarde. Là on préchauffe notre four à 180 degrés. وتو نحط الفور متاعنا يسخن على 180 درجه. Et là je viens de rajouter les pommes de terre et l'oignon que j'ai fait cuire dans l'eau, et je vais bien mélanger le tout. وتو زدت عليهم البطاطا والبصل اللي سمطهم ونخلطها مليح، ونحطوها تطيب مدة 25 دقيقة 20 دقيقة، كل فور كيفاش حاسين. لو كي تشوفوا الجناب متاع العجينة ولاو احمر وطايبين تعرفوها اللي هي طابت. Et là on la met à cuire pendant 20-25 minutes. Il faut bien voir que les bords ont gonflé et ont doré. Voilà, ma quiche est prête. Très simple, facile à faire et délicieuse. Donc j'espère que vous allez essayer de la faire, et puis pourquoi pas me laisser des petits commentaires en me disant qu'est-ce que vous en pensez. N'oubliez pas de vous abonner si vous ne l'êtes pas encore, et de me laisser un petit j'aime, ça fait toujours plaisir. Merci et au revoir. هذه الكيشة متاعي حضرت، جات بنينة، نتمنى تجربوها، وعلاش لا تخليوا لي دي كومنتير وتقولوا لي شنو رايكم، وما تنسونيش في اللي جام، واذا كان مازلتوا ما اشتركتوش اشتركوا في القناة. وبسلامة.